Belir dong. Wih, mantap, mantap. Kalau mungkin nggak tuh kebelah itu tuh udah ayah lauk mana? Tuh boleh ditinggal dia. Coba aja. Empuk lah. Tuh, dilui. Pak. Aman. Walik. Oh, oh yang ini. Mana air weh? Oh, masih banyak. Banyak tuh. Buku mau walikan nih. Oh, berwahan dua anak ya. Walik itu apa? Cerat. Pati. Manuk nih. Walik jeung monyet. Berarti buahan itu ya? Wah, monyet agak segera. Lalu itu kusikil. Atuh. Penu kalau udah setembakan. Berarti kalau di enongan dia ngalah walik itu dia nya. Pagi enggak? Rata. Katukang itu nih kita. Kita.
Kita pulang guys. Udah sore guys. Ikan ikan.